Ripon Thip, Ben Chenglok, General Secretary Sar Sarkari Rong Par Sar Ben Chenglok, VP Sar Ben Chenglok, Team Doan, L8 Ho Doan Ben Chenglok, Youth Wing, Women Wing, Lapen, Sarlar, Sar, Riso Korjang, Rongasar, Rubasar, Kadukawi, Kitay Tibi, Lapen, Dibasa Khai, Boro Khai, Diba Khai, Kadukawi, Tumapan Stame, Gardom, Bajirlo, Gardom, Juthai, Nili, Hinpen, Kipupon Jiki, Lahenlo, Ilitum, Nana Porki, Ilitum, Make Prang Atlo, Lapen, Isria Sarlam Khei, Indian Army Tumkipu, Karpiang Long is the last district because the level of awareness is extremely low. Halabang so 2000 aningkan ahud. Indian Army atung Karpiang Long kiwang ahud. Halabang so hud. Loka Charlie Osomar nung talan chihum he. Lapen kichuki jumthap adrak sa tiranga akuber lakado kabi acharat meret lahay kichutap si Teglong. Loka Charlie kitek saradunta Radaphan Japon Pepu halabang so 2007 aningkan ason kalilo nonke kachilara ang tek si Teglong lo nonke abang hutin soping so arlo tuas kami make prang penelo lapen ilitum akachesong ke titame Rengdok ilitum Chesong tit nama ilitum apan lap vijar eviction popu alu cetok gunat lapini ake hai tuliram rong hang sar ke claim high hey regional political party jongsi arna makang honpen rada hirjume pen hai lo pulotan pe ladake kadokal metai litum dolang rappet po lapen arpudo as kami ilitum si Chiron Chibaklong po rong asarta tang paminangji lapen nilihin pen non pijuji ako kechuning ripon lapuhen lo kengsang aphan Bihari Bengali kengsang akai phan ilitum karbi asu arlotum kengsang aphan donang ne atema Meghalaya government along kibang Khasyar lusuyong si kengsang Bihari Bengali phan dokok plote longle patata pinangkok popu haladake bangke jak jesi bangke ame tanga khasya phanda plung joilo kengsang phanda pedolong netlo pinyar nilada kopya poste letum aron pichok chedelo aron didedlo aron kipinang giadim stame aron pipot pitir dedlo kengsang phan kedo laing tonang po kasaur kamaur lakadok kami soarlo karbia soarlo lakengsang apinso atumpen viral video ka upload atumapan jail penang ima penang ne jail penganang army sit in the demonstration di puarong Sophia long hurchodolo soarlo tumas kami LA hoben tawanglo lakadok kami ajir pietuman pansame ilitum chero seroilo na ituma sarjay katarsar lapen kiteki dingatum nakachirato na tumapanan ari charda pisana. Hello, educate, agitate and organize. Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu. Kitek ason dolo pulote wareng oversight ke camp chonani kali nang det nang longri. Isumar longri long part of permanency nang ahak asong japi nang manaji ahak asong japu nang ji. A man with courage makes a majority. Inut amonit jongsi. Courage do. Arnam hanke kroti. Lapen kachiki chibabang pulote. Rad Japon pameji. Pini PGP. Pina ipiasasi. Pina Congress. Lakali dek nang ji. Itum duk. Kiduk de the participant. Ining kiduk de ilituk. Lapen awareness. Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu. Awareness dampit nang ji. Rong atok ano sitap dampit nang ji. Lapen ke ilitum educate mate Chesong abang ilitum ington de danji pinia Chesong ka halahai Indian Army halahaya police tum ilepen lachi pen nang iton dun preta nang chokye phan kali itum han security nang pinunjia phan kasi police phan ta Phere nang ne loron itum chini pamena lapen itum akachini ke jakong kachini ke kopila Jakong, itum Jakong dotang lo. Arna mahir jumepen regional party highway ji. Karbi Dimasa Kuki Rengma Mizu Paite Syam Chakma Boro Adivasi di lada ilitum dalam Dimasa inglong akai do an
kilada iteng wesinon dobomlo. Dapen ake haipi sangpi nirolap hang chopi hasami ning chingdok nangji suar lopen bisikan nakiman cek garbia hai garbia hentun pen bisi nakiman cek pen alangli suar lo tumapan panisi labangso a viral videos kitlang ham det garbi la pen la inglong la kengsang tumpen viral video kachipos tumpan jail pen nangji niphan nangtun dam nang kapachinike mepiglo la pen suar lo tum also see la bangso awareness people ota kengsang apan pedonang ne la pen kengsang apan ilitubla viral video kachi upload tumpan jail pen nang pusi aka hai pisang pin niro la phang chopi kan sami itumpan ang chidon lo la sia papapan arjak tikanji EPS la sipa hai nama rat ka Chesong pangtang nama rong asar pangtang nama suar lo song pangtang nama risomara song pangtang nama sarpi sarpu pangtang nama longri longpat jinghon nama regional political party APSLC di hai na gardom juthai namaskar